Mwatambulwa kumusanza kwesu kwalonko tuzumana na mulwendo lwesu akabuku ka Myezi kabuku kakalembwa aba AM jimamu mwiki yamana twakalulanganya Cibalo 6 koti mubuza ukasuno tulalanganya Cibalo 7 kunkumu na masamu Julai oyu mwezi nowitwa bobu ulelede nkambo eji jindi ulimu omunji ugonya kugwiha mateu amasamu gale mujisi jabatonga oyu mwezi nchejindi nobakari kugondola makoko manji nkambo kwanyina milimo minji kwali kugondolwa makoko andene mweho inshungu gazie abukoko buyo bwakunywa bwitwa kuti kampandu mweho ugondolwa chindi nagwa kahwa muntu eriyo mukuyanda uti bamulube muntu oyo wakahwa balakumba bukoko bwa mweho obu bukoko bulanyugwa masiku ahigati jindi ja masiku basango abasimbi balahana hingande ano mazuba kuhana hingande kuyabuhwa eji nchintu chibika pati tatwerede kuleka chingande nkambo jiribuyo mbuli kuhana kwa makuwa nkobati dansi aswebo mbubona nchintu chibi kuti mbowahunda chikolo waleka kuhana chingande tulelede kuchisumpula kutamba kuchijaya pe oyu mwezi wa kunkumu na masamu gaindi wakali mwezi wokusobana akukondwa kapati muminzi kuzeranswi wakali kulibambirwa jindi eji basango abamalumi chejindi nobatema nsako ihakugwika myumba yabo bamwi nchejindi nobaluka nsabwi ihakuzeha abaro bamagaintu eji jindi batema nsamu nohiba nzobotu guti baluge mahigo abo ano mazuba ingabana bahonto balabwiha guti inonswi hakari kuzwa mironga iri mebo ingandako hakwamba guti mubutonga mironga yakari kuzwa nswi njeyi magoye mutama munyege gafyuwe zambezi atumwitulonga tuhonto ano mazuba mironga ilayumini na nkambo ng'ombe hahula alimu kulima gumbala mironga kwaindirira abobo mu mironga yonse mulibuyo musenga munji mu mwezi oyu bantu banji bakali kuweza banyama muhogwe hintu iho bakali kusebeha akali masumo twembe ababwa kutenda hogwe wakali kuindiride akambo kako asuno batonga bajitenta mahogwe gutenda hogwe gulelede kumana nkambo limwitula tenta manda Yesu ubwizu bwa ng'ombe bulamana abobo tulabula bwami ehintu honse yakali kuchitika mu mwezi wa kunkumu na masamu nonzubo ya mukamambo atugole mponawa koti atukakuswanga nali muhikibola mu Cibalo 8 mbobo